La meilleure façon d'apprendre des mots anglais avec nos entraîneurs de vocabulaire. Ship. Navire. Advance. Avance. Forever. Pour toujours. Tiger. Tigre. Infant. Nourrisson. Fork. Fourchette. Extraction. Extraction. Regulation. Règlement. Support. Soutien. Witch. Sorcière. Class. Classe. Truck. Camion. Explained. Expliquer. Partially. Partiellement. Switch. Commutateur, interrupteur. Tend. Avoir tendance à. Plot. Intrigue, parcelle. Electronics. Électronique. Zoom. Zoom. List. Liste. Entering. Entrant. Revised. Réviser. Technical. Technique. Retailer. Détaillante. Practitioner. Praticien. Shaved. Raser. Note. Note. Canadian. Canadien. Gardening. Jardinage. Restore. Restaurer. Guideline. Directive, ligne directrice. Intermediate. Intermédiaire. Counted. Compter. Caution. Prudence. Political. Politique. Male. Mâle, masculin. Agency. Agence. Bookstore. Librairie. Document. Document. Recognized. Reconnu. Integrated. Intégré. Pressure. Pression. Referenced. Référencé. Statute. Statut, loi. Blonde. Blonde. Dress. S'habiller, verbe. Trustee. Fiduciaire, administrateur. Planning. Planification. Buying. Achat. Collectible. De collection. Blonde. Blonde. Extraction. Extraction. Dress. S'habiller, verbe. Plot. Intrigue, parcelle. Forever. Pour toujours. Statute. Statut, loi. Practitioner. Praticien. Collectible. De collection. Entering. Entrant. Truck. Camion. Witch. Sorcière. Partially. Partiellement. Integrated. Intégré. Tiger. Tigre. Technical. Technique. Regulation. Règlement. Shaved. Raser. Electronics. Électronique. Agency. Agence. Explained. Expliquer. Switch. Commutateur, interrupteur. Pressure. Pression. Class. Classe. Zoom. Zoom. Note. Note. Caution. Prudence. Ship. Navire. Restore. Restaurer. Buying. Achat. Recognized.
Reconnu. Canadian. Canadien. Planning. Planification. Revised. Réviser. Counted. Compter. Document. Document. Intermediate. Intermédiaire. Tend. Avoir tendance à. Support. Soutien. Political. Politique. Trustee. Fiduciaire. Administrateur. List. Liste. Gardening. Jardinage. Retailer. Détaillante. Male. Mâle, masculin. Referenced. Référencé. Guideline. Directive, ligne directrice. Fork. Fourchette. Bookstore. Librairie. Advance. Avance. Infant. Nourrisson. Retailer. Détaillante. Intermediate. Intermédiaire. Note. Note. Revised. Réviser. Zoom. Zoom. Agency. Agence. Switch. Commutateur, interrupteur. Guideline. Directive, ligne directrice. Integrated. Intégré. Support. Soutien. Counted. Compter. Tiger. Tigre. Buying. Achat. Male. Mâle, masculin. Shaved. Rasé. Electronics. Électronique. Political. Politique. Canadian. Canadien. Referenced. Référencé. Restore. Restaurer. Statute. Statut, loi. Planning. Planification. Class. Classe. Entering. Entrant. Collectible. De collection. Partially. Partiellement. Regulation. Règlement. Forever. Pour toujours. Gardening. Jardinage. Tend. Avoir tendance à. Fork. Fourchette. Trustee. Fiduciaire, administrateur. Ship. Navire. Infant. Nourrisson. Truck. Camion. Pressure. Pression. Plot. Intrigue, parcelle. Practitioner. Praticien. List. Liste. Explained. Expliquer. Caution. Prudence. Recognized. Reconnu. Bookstore. Librairie. Blonde. Blonde. Dress. S'habiller, verbe. Advance. Avance. Extraction. Extraction. Document. Document. Technical. Technique. Witch. Sorcière. Collectible. De collection. Explained. Expliquer. Counted. Compter. Electronics. Électronique. Recognized. Reconnu. Partially. Partiellement. Restore. Restaurer. Document. Document. Bookstore. Librairie. Technical. Technique. Agency. Agence. Statute. Statut, loi. Referenced. Référencé. Witch. Sorcière. Canadian. Canadien. Shaved. Rasé. Trustee. Fiduciaire, administrateur. Practitioner. Praticien. Pressure. Pression. Buying. Achat. Extraction. Extraction. Intermediate. Intermédiaire. Fork. Fourchette. Infant. Nourrisson. Tend. Avoir tendance à. Gardening. Jardinage. Plot. Intrigue, parcelle. Ship. Navire. Zoom. Zoom. Integrated. Intégré. Advance. Avance. Political. Politique. Tiger. Tigre. Dress. S'habiller, verbe. Retailer. Détaillante.
Guideline. Directive, ligne directrice. Forever. Pour toujours. Regulation. Règlement. Entering. Entrant. Blonde. Blonde. Class. Classe. Revised. Réviser. Truck. Camion. List. Liste. Male. Mâle, masculin. Switch. Commutateur, interrupteur. Support. Soutien. Planning. Planification. Caution. Prudence. Note. Note. Bookstore. Librairie. Agency. Agence. Collectible. De collection. Intermediate. Intermédiaire. Tend. Avoir tendance à. Caution. Prudence. Zoom. Zoom. Technical. Technique. Plot. Intrigue. Parcelle. Trustee. Fiduciaire. Administrateur. Fork. Fourchette. Document. Document. Political. Politique. Regulation. Règlement. Switch. Commutateur, interrupteur. Partially. Partiellement. Revised. Réviser. Buying. Achat. Restore. Restaurer. Extraction. Extraction. Class. Classe. Explained. Expliquer. Advance. Avance. Shaved. Raser. Statute. Statut, loi. Recognized. Reconnu. List. Liste. Guideline. Directive, ligne directrice. Integrated. Intégré. Canadian. Canadien. Tiger. Tigre. Witch. Sorcière. Pressure. Pression. Male. Mâle, masculin. Forever. Pour toujours. Infant. Nourrisson. Entering. Entrant. Ship. Navire. Referenced. Référencé. Blonde. Blonde. Truck. Camion. Electronics. Électronique. Counted. Compter. Retailer. Détaillante. Dress. S'habiller, verbe. Note. Note. Gardening. Jardinage. Planning. Planification. Support. Soutien. Practitioner. Praticien.